Alo? Mselxir. La slama-nwen, ay atmaten d yessetma. Sawleɣ-ken iḍ-agi ad awen-xebbreɣ kra lexbar n lɛali ittilin i medden irkul ssebba n lferḥ ameqqran. Ur reqqlet ara, ḥsiset. Imken tessnem belli ccher-agi deg waṭas tmura n ddunit medden bdan ad xemmemen ɣef lmulud n Sidna Ɛisa. Ad tinim, acu d lexbar lɛali yellan deg wayagi? Nesla-yas acḥal d abrid. Nessen acu xeddmen medden deg lficṭa-agi, ferḥen, ttlusun, tetten, tessen, mi ttaken tikciwin wway gar-asen, ya Sidi. Tessnem acu ɣef ɛni? Alaxaṭer wid ijerrben lxir Ṛebbi, ttmektayen tarzeft-nni tameqqrant i d-ifka i wat ddunit qrib 2000 iseggasen iɛeddan. Ɣef wayagi ferḥen, neɛreḍ-iken ad tferḥem yid-neɣ. Ferḥet, ferḥet a medden i kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lqanun lanbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. Di lweqt-nneɣ, mi ara ilal llufan, yeshel i baba-s ad sen-ixebber i yimawlan-is ibeɛden s ucawal, yeɛni ad sen-iwet tilifun. Umalagi iɛeddan, mi d-ilul aqcic deg uxxam tagellidt Igliziyen, xebbren-asen i wat tmurt di lpust. Ma zik ulac lpust, ulac tilifun. Ṛebbi iceggeɛ-d ɣer wat ddunit lmelk Ǧibril s lexbar lɛali ɣef ara tsellem iḍ-agi. Ḥessiset ad awen-ɣreɣ seg wawal Ṛebbi ayen yeḍran lweqt-nni. Llan di tmurt-nni kra imeksawen ittnusun deg iɛerqyab, ttɛassan iquḍaren-nsen deg yiḍ. Ataya ibedd zdat-sen lmelk n Ssid, lɛaḍima n Ssid tfeǧǧeǧ-iten tezzi-yasen, ugaden nezzeh. Lameɛna yenna-yasen lmelk, ur ttagadet ara. Aql-iyi wwiɣ-awen-d lexbar lɛali ittilin i medden irkul d ssebba n lferḥ ameqqran. Ass-agi di temdint n Dawed ilul-awen-d yiwen umsellek, win ittilin d Lmasiḥ d Ssid. Attaya lɛalama yis ara tɛeqlem, ad tafem yiwen n llufan ittel, iṭṭes di lemdawed. Deg teswiɛt-nni, yiwen n lɣaci lemḥella igenni imellal d lmelk, ḥemden Ṛebbi, qqaren, lḥemd i Ṛebbi ttɛala, deg igenwen ɛlayen nezzeh, lɛafya ɣef lqaɛa, gar imdanen-nni iruḍa. Iḍra, mi ten-ǧǧan lmelaykat ad d-uɣalen ɣer igenni, imeksawen ttmiqqaren wway gar-asen, iyyaw ad nruḥ ɣer Bit-Lḥem ad nẓer ayen yeḍran, ayen i aɣ-imla Ṛebbi. Ruḥen s lemɣawla, ufan Meryama d Yusef d llufan iṭṭsen deg lemdawed. Imi t-ẓran, ḥkan ayen i sen-nnan f ssebba n uqcic-nni ameẓyan. Igad irkul i sen-slan tɛeǧben ɣef wayen i sen-nnan imeksawen. Meryama teḥrez imeslayen-agi irkul, tettḥebbir fell-asen deg wul-is. Imeksawen uɣalen ḥemden, cekkren Ṛebbi ɣef wayen irkul slan d wayen ẓran, am akken i asen-ittwaxebbren. Ḥemdet i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥemdet i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber, deg tuɣbla ameqqran, yefka-yaɣ Sidna Ɛisa, usawen deg yigenwan. Mi nella bla ṣṣber, deg tuɣbla ameqqran, yefka-yaɣ Sidna Ɛisa, usawen deg yigenwan. Acu ihi d lexbar lɛali i d-ixebber lmelk i wat ddunit iḍ-nni? Ixebber-asen ɣef tisin yiwen umsellek. Amsellek? D acu d amsellek? Seg wacu i ttsellik medden? Seg ufus iɛdawen-nsen ɛni? Ad ten-ittsellik ɛni di lmeḥna? Amsellek-nni ɣef i aɣ-d-ixebber Ṛebbi di lektub, semman-as Ɛisa, lxaṭer d netta ara isellken medden si ddnubat-sen. Acu d ddnub? Tessnem? Aytmaten d yessetma, ddunit i ken-d-izzin tettwaɣleb s ddnub. Ulawen medden ččuren d ddnub ar ass-agi. Medden ḥemmlen iman-nsen, ḥemmlen zzhu akter i ḥemmlen Ṛebbi. Ttzuxxun, zzux d ddnub. Lekrah d urfan rekmen deg ulawen-nsen, armi ttṭerḍiqen s lɣeṣb. Mi kkaten wway gar-asen, mi xedɛen, mi ttawkren, neqqen, zellun, Ddunit terka s ddnub iɣelben ula d wid iḥesben iman-nsen d lmumnin n Ṛebbi. Daymi i aɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi yiwen umsellek, mačči yiwen nnbi, mačči yiwen ccix. Acu ixeddem nnbi? Isseḥfeḍ-iten i medden amek ara tebɛen Ṛebbi. Lameɛna nnbi ur yezmir ara ad ikkes seg wulawen-nsen lbaṭel-nni ara yuɣalen d ssebba usenger-nsen ass n lḥisab. Ataya ihi lxilaf ilan gar win ittusemman d nnbi lakked amsellek. Nnbi isseḥfeḍ ddin, isseḥfeḍ abrid Ṛebbi. Amsellek ittsellik bunadem seg lbaṭel d ddnub ilan deg wul-is. Ittak-as tazmert ad itbeɛ Ṛebbi s ṣṣfa n wul. Ataya lexbar lɛali, lɛaǧeb, i aɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi. Ilul-awen yiwen umsellek, win yettilin d Lmasiḥ d Ssid. Yuɣal d ṣṣifa n wergaz, ilul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yuɣal d ṣṣifa n wergaz, ilul deg uddaynin. Ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Lexbar-agi d lɛaǧeb, alaxaṭer Ɛisa Lmasiḥ, amsellek-agi i aɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi, yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz. Ɣef wayagi, nenǧem akk ad neqreb ɣur-s. Netta, ulama ila d ṣṣifa Ṛebbi, irra iman-is d lmital n bunadem, issanez iman-is. Ilul-d d llufan amecṭuḥ, mačči deg dduḥ icebḥen, lameɛna deg udaynin. Mi d-yuɣal d argaz, yerbeḥ aɣrum-is am nukni, yerna s leɛtab, akken xedmen aṭas deg-wen. Ijerreb lḥazen, ijerreb lefraḥ diɣen. Ijerreb ddunit s tigunatin-is iweɛren, issen lḥala-nneɣ. Lxatima, awal Ṛebbi isfehm-aɣ-d belli Ɛisa Lmasiḥ ittujerreb di kulci am nukni, lakin mebla ddnub. Ɣef wayagi, ay gma, amsellek-agi n leɛǧeb, ifhem lḥala-inek iḍ-agi, issen leɛtab-im, ay ultma. Ɣef wayagi i yeǧǧa lkursi n lɛaḍima-s deg lǧennet, iwakken ara yezdeɣ gar-aneɣ, di talmast n wat ddunit yettwaɣelben s lbaṭel, iwakken ad ten-ijebbed syen, ad ten-isellek. Izmer i wayagi alaxaṭer ur idennib ara netta. Alaxaṭer illa akter n bunadem, alaxaṭer illa d Lmasiḥ, d Ssid, d agellid igelliden, d Ṛebbi uzmir, d Ssid irkul, ibɣa yerna yezmer ad aɣ-issufeɣ seg ddula n Cciṭan, ad aɣ-d-yerr d arraw n Ṛebbi iṣfan. Ferḥent lmalayek ɣer tlellit-nni, mi d-ilul dekren-t s imeslayen-agi. Ferḥent lmalayek ɣef tlellit-nni, mi d-ilul dekren-t s imeslayen-agi. Leḥmed di Ṛebbi ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Leḥmed di Ṛebbi ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Mmektimt-d lenbiya ilulen deg ddunit, teslam ɣef aṭas yid-sen. Ɛni yella yiwen gar-asen ɣef ay dekren lmelaykat mi d-ilul? Mi d-ilul Lmasiḥ, yiwen lɣaci lmelaykat n lḥalla igenni, imlal d lmelk Ǧibril, ḥemden Ṛebbi. Ceɛlen igenwan s tafat-nsen, ṣṣut-nsen iṭenṭun-d seg yiwen yiri ɣer wayeḍ, sellan-ten medden akk. Lameɛna illa lɛaǧeb iɣelben ula d lɛaǧeb-agi. Lmelk Ṛebbi ur ittuceggeɛ ara ɣer ugellid n tmurt s lexbar lɛali f yiwen umeslek ara d-yasen. Lmelk Ǧibril isseḍher iman-is i kra imeksawen akken ttɛussan iqḍaren-nsen di lexla. Ɣur-wen lḥeqq ad tinim, acuɣef i d-yusa ɣur-sen? D tidet, deg tmurt n Leqbayel ameksa ittuḥeqqer ɣef ddemma n lḥala-s. D aẓawali, d igellil, yerna ur iɣri wara. Acḥal d abrid ameksa illa weḥd-s di lweḥc, alaxaṭer ḥeqren-t medden. Ɛni akka telliḍ kečč ittḥessisen iḍ-agi? Imken ur telliḍ ara d ameksa, lameɛna tḥesbeḍ alaxaṭer d igellil ay telliḍ, alaxaṭer ur teɣriḍ ara, yerna imken tettuḥeqreḍ gar wat taddart-ik ɣef ddemma-agi, tḥesbeḍ ur k-iḥemmel ara diɣen Ṛebbi, ur tenǧimeḍ ara ad tqerbeḍ ɣur-s. Mmekti lɛaǧeb ittwafen di lektub, Ittwakteb belli gar wid i yessawal Ṛebbi ur llin ara aṭas iɛeqliyen s lḥasab n bunadem. Ṛebbi ixtar kra imeksawen zik ad ilin d imezwura ara yeslen lexbar lɛali ɣef umsellek ara d-yasen. Yerna Ṛebbi ixebber-asen i yimeksawen-nni s lemḥella igenni, s ṣṣut n lmelk Ǧibril i d-yusan armi d ɣur-sen. Ɛni mačči d leɛǧeb? Ṛebbi iḥemmel-ik iḍ-agi, a gma. Kemmini, a weltma ittuḥeqren, Ṛebbi yebɣa yiwen wass ad tilim yid-s di ddula-s. Ɣef wayagi i d-iceggeɛ win ara ken-iselken si tazmert n ddnub i ken-icekklen, si tazmert n ssḥur, si tazmert n wurfan-nni ittalin deg-m, si tazmert n tissit n ccrab i k-issexṣren, a gma. Acu ɣef i yebɣa ad k-isellek Ṛebbi? Issefhem-aɣ-d deg wawal-is, d iseɛdiyen wid yesɛan ul iṣfan. Acuɣef? Alaxaṭer ala d nutni ara iẓren Ṛebbi, ala d nutni ara yettusmin d arraw-is. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is Ṛebbi d baba-tneɣ irkelli. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is d Ṛebbi d baba-tneɣ irkelli. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen inna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder. Acu xedmen imeksawen-nni mi slan i lexbar lɛali ɣef talalit n umsellek? Xedmen akken xedmen at ddunit irkul mi ara slen ilul-d llufan di taddart-nsen. Kkren, ruḥen s lemɣawla, ḥeqqeqen ayen slan sɣur lmelaykat, imiren ḥkan i wiyeḍ. Xedmen ayagi alaxaṭer ufan lmelaykat ur skaddmen ara, d ṣṣeḥ. Ilul-d yiwen umsellek, win ilan d Lmasiḥ, d Ssid. D Ṛebbi i ken-izemlilen ad tettḥessisem iḍ-agi i lexbar n lxir. Imken deg leɛmer ay teslam i nnuba-agi armi d iḍ-agi. Imken deg leɛmer ay teslam ɣef umsellek Ṛebbi Sidna Ɛisa armi d iḍ-agi. Imeksawen-nni ufan ayen slan d tidet, ula d kunwi. Ma tqeblem Sidna Ɛisa d amsellek-nwen, ad tafem tidet izmer ad ken-isellek seg ufus n Cciṭan, ad ken-yerr d lɣalbin ɣef ddnub-nni i ken-icekklen. Lmasiḥ idder ass-agi. Tumnem ayagi? Ini-as i Ṛebbi seg wul-ik tura, umneɣ. Bɣiɣ ula d nekk ad iliɣ am imeksawen-nni, ad afeɣ amsellek-agi. Bɣiɣ ad yuɣal d amsellek-iw nekk. Alaxaṭer ma teqqareḍ s uqemmuc-ik, Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tettuselkeḍ ula d kečč, kemmini, seg urrif ara d-yasen ɣef ddunit merra ɣef ddemma n ddnub d lbaṭel iḥekmen deg wulawen imezdaɣen-is. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, yebɣa ad ak-ibarek am tura. Lmasiḥ yusa-d abrid amezwaru di lweqt ɣef i aɣ-xebbren lenbiya. Ad d-yuɣal abrid wis sin, win ara ihuzzen ddunit. Ɣur-neɣ setta tektabin s teqbaylit ittusemman Win ara ihuzzen ddunit. Ma mazal ur tent-tesɛum ara, ketbet-aɣ-d ad tent-tessutrem. Wid ara ɣ-yektben ddurt-agi, ad tqeblem tamezwarut, taḥkayt n talalit-is n leɛǧeb. Ihi ma tebɣam, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt tamezwarut deg ufessel n setta tektabin s teqbaylit, isem-is Win ara ihuzzen ddunit. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. D ayen ihi ddurt-agi, lameɛna ur ttut ara ad temlilem yid-neɣ ass icban ar ass-agi, lḥedd, ɣef 8:30 deg yiḍ deg tmurt, ɣef 9:30 deg Fransa, ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi, azul fell-awen. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as, ulamek ttafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as, ulamek ttafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Am ddnub ur ttagad ara am tura. Am ddnub ur ttagad ara am tura. Ur k-ittaǧǧa. Gar-aw umsellek amen tura, i dayem ad iqqim ɣur-k amen tura. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek amen tura, i dayem ad iqqim ɣur-k amen tura. Iḥemmel